Lagi cuci epap sama kondensor nih kak, saya masukin tenor karena kapilernya agak mampet sedikit, jadi saya masukin tenor. Nah ini saya kasih api ya, kasih api biar tenor cepat habis di dalam epap, biar kesedot sama api. Terima kasih kak. Ini kulkas 2 pintu, proses pencucian epap. Tenor dengan air metil saya campur menjadi, saya timbulkan api di sini biar cepat habis tenornya, biar cepat bersih.